Dagos anatiliw ti 31 ti tawen na alalaki, a residente iti Likwan ba ay Abra, kalpasan anak tuan ti pulisya a nagipaturong ti paltog, iti kalugaran na alalaki, iti zone 2 Bangged Abra. Imunan iti daytoy, nagranati suspect ken ti kalugaran na, iti sangwanan ti maysa a pagtagilakwan. Ti mao ti panagsinong batda, ken nagtinag ti panagkabilda. Dagos ang nagresponde ti pulisya, apaman a naawat da ti report. Idi nakadanon da iti lugar, naaktuan da ti panagipaturong ti lalaki ti paltog iti kalugaran na. Nagdinanog na kanumot ko na dyan ay victim. Aging gainruaran dyan ay suspect ti paltog iso na itutok na dyan ay victim. According niya victim kat ada ti previous pa lang, hindi pa lang lugar da nga misunderstanding da handa pinatinawatan. Naala itikot na ti caliber 22 pistol. Kanerekobre ito nagtisling bag na, nagiti bala ti caliber 22, ken bala ti caliber 45. Napaaymet anang ipakita ti dokumento ti paltog. Madama ti panangisagana ti pulisya ti sangwen na areklamo. Kabayatan na, natiliw dagiti 7 nga individual pakairamanan ti 2 as senior citizen, kalpasan anak tuanda nga agsusugal iti Makray Bangged Abra, pasado alas 5 idi malim kalman. Iti nayuswat nga anti-illegal gambling operation ti pulisya, nadanunan dadagitoy, ama narimaan nga gayayam ti tong its, itarubayan ti balay ti maysa kadagiti natiliw. Nakumpiskar dagiti gambling paraphernalia, ken 395 pesos bet money. Sumango da ti reklamo iti panaglabsing ti PD 1602. Jessica Boreta, Balitang Solid North.